Madabwa kuti madzi akanika kuwira. Iyayi, kunja kwazizira, timwe tiye. Kudabwisa kuti khalira kumwa mowa, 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 thupi lione zosintha, eh? Eh, thupi zona usintha, samankhale kumwa mowa, mwamwe ojo afunikanso kumwa tiyi. Nafusa za mtezo, ndawati simadya mtezo chwe. Inetu mteza ndikadya mandikhosomolesa, machita kukhala ngati kaya matenda anji, kaya lero kukhosomola usiku, kanika kugona. Ena kuna ndi bwino nditani, usiye kudya, eh. Matupi osankha zokudya. Eh, matupi achizungu wasina akhala sungamvesi. Waziziratu. Kwazizira kwa pasititu. Iya. Mabisiketi so. Mvuto wake zokumwa zowocha madikia zizizire mazizirisa ngati mwana. Zona zozizira. Zizirisa ngati mwana. Basi. Eh. Mabisiketi. Thanks. Sha. Inengo. Ah, basi. Zawero. Sisukanza phone bwana. Eh? Kuimbira. Eh, ndi patali. Ufanye matatu. Zawero. Timalima, eh? Eh? Timalima. Teza tea. Nthaka yanji imapanga kucholo yati. Yes, madam. Yes. Zabwino bwino. Zabwino organi. Ngaza kupo. Amafika mnthawi yake. Eh, ndaonaso. Koma ife izizi sikweni kweni. Okay. Makamba asuli pompano kuti thupi likuona kusintha kwambiri. Ine mumati bwino bwino chocho. Ndaziona. Oh. Ina yake basi. Ah, zikaenda bwino. Mbona kuti? Ndobwera kaini muone mwana. Okay, hapo po. Basi kodi muchamafuna kuti mpenta penta ndizizi? Zikhala kuseri kuno. Zona di. Mbona kapoko. Eh. Mbona sharp. Apa izi ina yake basi. Zikuoneka tu komata sekuti tu. Eh? Ndimayang'anang'ana kuti chikondi chikumakhala kuti masiku ano ndiye zikuoneka kuti chikumakhala kuno. Tendere. Sangalatu sangalatu. Ase mafuna tivaye kwa edoto. Okay. Chonde Friday nkhale kuti mphepo yonje ngobe sina. Nawo sakala edo tivaye. Kuti yes. Nine wa plan ina kale. Okay. Around ndibona ndikhale pa izi. Cheza ni madamu kumati sikamfana kakazuka tisewele. Yes. Ah, ngatiperekera mwana. Weekend ino. Tipumire kwa mwene. As in serious kuti sikufuna kuvaya kweli. Eh? Uli serious? Ase. Thupi lione kusintha tipumire. Ndi muzimati. Eh. Akapanga baba baba. Akazinge popcorn. Eh basi. Kawina eh. Eh? Bati. Okay. Eh la se. Ndi basi? Eh basi. Paiza pa. Jawa biscuit. Kama tubwete ngabya ti. Ah masi. Eh? Ai, ti ai. Ti ai. Mula ife basi. Ah, unayo sachedwa kodi? Eh, ah usachedwa. Ah, okay, chabwino. Sure. Chabwino Ino ndakathokoza. imani matiyo. Tiye naye. Ife tikamwe zimati mamwa. Chabwino. Afuna tengere kumowa. Afuna kundisojeresa. Aya, zayi sabwena uteko. Chikondi chukhala kulomo. Kumaziwa ngozo. Mene iniyo ndine ndatenga namu. China chilichonse chisinthu muzimva ukoma. Eh? Eh, muzimva ukoma mzuti ine apo pandafika kuchani? Chikondi. Zimasowa lina. Apo ndiye zimasowa, ndiye mafuna azipeza chonchi. Kuzigwirisisa, kuzisamala kwa basi. Ndile nani? Mau mau mau. Kodi utamvera voice note ija nani ija? Mese nazo ufumira bwe mufumira uno. Ndiye ukabwa pa 10 ya usiku kundipeza ntagona. Ndiye kuti voice note yosineze. Koma po mese naone soto ayo apa ngoimve. Inachonga kuti waimve. Ah, inazima phone ndimafika mje. Inazima nthawi ya? Ndimafika mje. Mateno mukaya kuti ndafika nthawi kuti. Ndakuza kuti wafika mmateni. Oh, ine kuti inazima time. Okay, umazoti umandiyamba dala ine. Ndichaniso. Kunoko kunabwera nzako uja. Nda. Uli ndi anzako anga? Kunabwera nzako kuno kuyamba yonkhala zambirimbiri, hey wapana, hey mwakuti mwakuti amagogodapo. Amati ndapana. Eh, ati wapana. Ndapana chani? Kupana wapana cha. Zambirimbiri. Plus apa mwakamba ndi neba uko. Amati. Neba wabwera kuno wafotokoza kunazo kuti iweyo kuno kumabaka zosiyana-siyana. Kumabaka zosiyana-siyana tiyasikana plus azimayi ambirimbiri nyumba muno ine ndikachoka. Mpaka unandusati kodi ino simmaziwa ndisunzanya chilichonse. Ndi mafuna ndikuza kuti kodi ukuyambiranso zimene nkapanga ndiwe zija. Ukundifunsa? Eh, ndikufunsa. Nkhani ndiona azimayi oda amabwera kuma mazapemphero. Umapemphera kuwapemphera kuti iwe unkandipemphera ine kapena iwe ndiye ndimanamizana. Okay, naita bwino amazandipempherero. Ukundipanga ine zimenezozo eti? Sitiripo anthu awiri pano. Umandipanga ine zimenezozo. Ine ndatopa nawo. Watopa nani? Ndatopa nayo pano pamene ndikuyankha ndatopa nawo. Ndewachera. Ndatopa nawo. Ndatopa nawo kalekale. Kumaninyoza ine mene ndi ine iwe umakanинyoza. Nansi ya mamuna wanga uja aba ndikusankha iweyo kubwera kuno. Ndakunyoza patipo. Kubwera kunoko ndiye uzikanditamikira ine. Ndakunyoza patipo. Iwe ndiwe ndani kwenikweni ndiwe ndani kuti uzikandiyerekedwera ineyo. Ndakutamikira Mene mazionera iweyo mwa ineyo. Kukanthawa ineyo abati. Mamuna oneka bwino, mamuna wantali bwino. Mamuna oyera bwino. Kukasankha iweyo. Wamutu ngati chosekera nkhunda iweyo. Mamuna ndiye ndineyo. Ndiye mamuna ndineyo. Siwetu mamuna ayi. Nakanenda. Ndilole ndipite kwa abati nkapepesa. Ah, chitara. Ndiwe mamuna wamvesa chisoni sakunamiza. Izani. Eh, kumene ndipita. Nakuzalekale. Kodi munyamukati. Olole mwatha unyamuka umapita. Tavaya namwe. Undipase sondo ndalama zanga zimene ukungola zicha ndikuzifuna 100,000. Zilizo. Pompa no cash. Ndikuwuzatu apo ayi nditenga foni yako. Ineyo banki. Mhm. Nsaname ndiwe mamuna ozolowera wamva. Eh. Ndiwe mamuna ozolowera kwambiri. Kodi simasa wandifunsa nkhani. Mmene makukondera ineyomo basi kumaka ntenga ngene chisiru china chake basi. Chilengwalengwa china chake. Anthu oni mazapemphera. Kodi sukumvesa. Chilengwalengwa china chake. Ine kodi ndimakwera. Wandipasa kuti uchisiru kwambiri. Ndupanga regret panopo kuti Ndimakwera ntchito ineyo. nachokera njiko mamuna wanga uchobwera kumabwera kunoko kumazakhala panopo. Kusiya nyumba yabwinobwino zona. Zinguvaya mani. Ndiye mamuna omvesa chisoni. Wamve? Ineso nane mwina ndikuuze maganizo anga kuti ineyo ndazo. Ndiye mamuna omvesa chisoni. Eh. Chani. Chani. Wandibowa tu sanami. Ndizikhangala mabwe ene chisiru. Waiwala iwe ndinkakutengera unyumba kwanga kucha. Mamuna wanga kulibeyo kumakhala kumene kuchako. Ndere uzikati Andirephera afita kwathu kundipha ndiyo kufuna. Nditha kukumenya kumene ntakumenya. Kodi nkhani iwe wati amakusanga? Iyo mwana ngati amandizo ndakuza tine bako mbisa mandu komanso nzako uja. Ganizani juso ukupita utiko. Ukupita uti? Musalemu. Ukupita utiko. Nazolowera ine ndimakhala ndekha. Ukupita kutiko, ukupita kutiko. Ndikuchokako. Ukupita uti. Chabwino ndikupita kwa azimayi amene amabwera. Ayi. Eh, ndikufuna ndikatenga azimayi kuti azabwera. Azimayi katiwo. Azimayi amabwera. Ayi. Undipesa ndine ntapita. Zivani mani. Madana nazo. Umadana ndizopusa ndizopusa. Makini Umadana mundisirako. ndizopusa. Makini mundisirako. Iya. Mukamachoka. Usaninyase, usanibowe. Mupikire tundiwotu. Uzauza zimene zambi yako usadini. Ndikubwera ndikumane ndi galoni zakoyo. Tondeyo. Nzauchitsiru. Neba. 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 Eh. Simesa kuti mauza zoti ineyo ndimabweresa kumene kuchokwa azimayi. Unabwera gani? Wayaluka. Amati. Gani ndi galo. Kuluma chizena ichani galo pene. Amati chani? So wabwera kumapedzera wafika pakasa. Sako. Kupedzera. Wafika. Wapana galo wapana galo. Yedu zimene zinachitika. Akaza kuti fusa iti afuna ndipasetirana. Oh. Ah, pamabwera ndendauza. Pamabwera azimayi eya. Koma amapemphera. Simupanga mu overnight imene. Ineso Pajayoso ndi galo. Ndavomera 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 kuti kuti ndikhani amapemphero. Ayi kumandaya akamoto. Ase. Atafuna zipita. Ase. Kani woyankhula. Ngala mimi. Sindikudziwa kuti munaziwana kuti. Koma banja nyama azibambo uchezera. Akucheza mapusa. Dakadza kwa malusa atu. Ine ndofuna kuthawa. Ndikusowa mtendere. Ndatisanyamuka baki awa. Ndangothawa uri nyumba. Ndangothawa ndiye ndimona Akupha. Ndimona ngati Akupha. Kuti kuno umabwera azimayi ndawuzika uwe sikwabusa. Umalenga kuti ndiwe busa bali. Sini malenga ndine. Umanama kuti ndiwe busa zanga iwe busa sunapangepo. Umanama ndine busa. Ndi anabwera. Basi. Azipita. Mwinga wachoka ndi mafinya omwe. Ndekazi wabwino ngati amene azipita nkhani yake yokhayo. Ah, si. Komatu amene sangafanane ndiye nomabwera nawo odwala matenda. Ah. Pali chifukwa chonena ndi munthu mpaka adzikuwira munthu andipeza mkayi muti muno ndi akukuwa. Ah. Mpaka kukuwa Patricia athu adziwe zino kuti Patricia ali panja. Ine ndili munomo ka. Ndili muno. Supano. Upita kuti? Iwe pito. Amese ndikuze ndikupita ku business meeting. Kaya ku business kaya kuti tili limodzi tili. Ufana leo siye namba. Ndikuti komwe mupita ndi komwe ndikupita ine. Tiye. Zonse ziyenda bwino lero. Makanisa ndigwire ntchito tu. Kodi ngati ndikayankhula, mese ndikangokhala pamenepo. Ndi ndikusiya kugwira ntchito chifukwa cha upitoto. Kapena mwina siupita kumeneko. Chifukwa palibe. Okay, ndiye palibe chomwe ndikupanga cholakwika. Oh. Matoilet 5 mmene mumo. Oh. Ndithu. Koma nanga ndiye nyumba yobwererera panja usafika mkati. Ayi, koma nakasibe naona tu mudzana nkukomberani mtima tu. Andithandiza mbiri eti. Ndabwera ndekha ineyo. Anabwera mnyamata wanga inasa kuchita uje. Koma ino ni ndirama ija ina lilimu chakuti ndikuoneseni mmene mujamu. Ah, munapanga kwambiri ujeni. Yani viewing ina ndirama ija inachepa. Mesa ndiyo mumachaja kodi? Nakuza pano zinthu zakweratu. Mona and so and 10,000 ndi ndirama yochepa. Ndi ndikaonjezera tilo mkati. Eh? Ah, kama naka sina ino business yanu mapanga ndimokaika kaika yoncho. Naona kalibe pala paje simu nali. Ai, vuto palibe. Komano. Tatini munguona apa. Pati. Munguonera pompa. Ah, bwana apa. Tsono kundikhoma atu. Yai, timunguone sabe kuti no. Ndati mkatimu zake zimene zonse zilimo. Etu. Nditwasogoleri. Ah, komatu mukupampa. Ah, okay. Yeah. Komabe ndithu ili mukhali chikhulupiriro, matoilet 4 zonse zilipo. Okay. Toilet yapanjanso ilipo. Sindingakupanga ujeni ineyo ndithu mulikhulupirire. Zonse andi muona ntchito zanga zonse zimufuna trust. Andi muone kuti ndine agent komanso ndineso shadow so. Oh. Ah, okay. Koma ndithu trust me. Okay. Zonse zilimo mmene mumo. All right. Chabwino munthu. Nditwasogoleri. Tathokoza. All right. All right, ndiye kuti ndikuyankhulani ine. Tapangani. Ineyo mungodikirira kwa ine. Chifukwa ndi anthu akuifu ndipo ili pa demand. Ayi, You can even see even ndisungireni. Tank, mona tank yo. Ah, okay. Yeah, ndi madzi sono mavuto. Madzi amachita kugawa kukuso timatha kuyika soje juice anagawa amene mumo. Oh. Ngani yabwino. Yeah, so everything is intact. All right. Yeah, ndipo ayi ndiye kuti ndikuyankhulani ineyo. Mungodikira kwa ineyo. Ndithudi. Nyumba inditenga. Acha bwino. Ayi, tionana. Ziko. Ndikha ndili ujeni. Kwena ndilo wakati ndo ona meka ndili. All right. Ndo mundiyankhulolo in case atabwera kuti titha kulowa. Yeah. Kuti tione nkati. Muzandiyipire kai first. All right. Yeah. Chabwino. Ndithudi. Nathokoza. First tikambirana. Yeah. Tikambirana. Ndithudi. Ziko. Yeah, ndakokoma kwambiri for doing business with you. Ndasondanyanje mzonko. Ziko. Chaduru. Zokole. Madana. Ayi. Mkuluyo muona mukuonesana. No ayi, mako mafuna akuti amaona ngati kwa mungomo ndikati kumene. Ndiwasojera. Ndiye basi. Ndikumuuza kuti ayi ayi. Kusojera mpaka kusuzumira amaona jana. Ayi. Ma akulu, niyo mutu wanu umagwira. Inu kani yocheza yaka mwana ija ti munakumana nako zona. Ah. Ya, ile sipafuna uje ni kuti. Ayi ayi, ati munampasa ndrama ndipo namuza ndikubwezera. Kodi ulisiya sikhali meleyo? Ayi, amene uja ni mwana asha. Zimene zija timangocheza. Ndipo inu mwakumana naye kumampasa ndrama inu munandipasa chani. Kwa hiyo ndio nkhani yo mafuna kati oh ndi blackmailing eti. Si blackmailing. Yeah. No, mulanda nokha kuti nkhani imene munthuyo muyesesa planning yakuti. Komesa nakuza kuti ndikupasa nambala mwe. Alipo naje andale amene akufuna kususa. Yeah, koma zimene zijazi mama. Anthu agwirisani ntchito ino ya anthu. Zimene zijazi nimaona ngati simuli serious. Koma si mmene ulili iweyo shadow tika mwana ngati kamene kacha. No. Yeah, azibambo ngati inuyo amene mmayenera tamvese. Inu amene mukuyenera kuti ndikupasire line. Maya kai. Wait. Ah, yene ndrama. Abwene. Ati ndikuze neti ine namuza kuti ndifuna ndimpase opportunity. 840. Yeah, no. Ah. Bwanji. No. Yeye ndrama. Ati sina liyo. Unapasa soka ya sweet. Ah, ino tapa ndikuze neti. Amwene. Say iwe mtalamu. Yeah. Ndipo sina muza kuti ndifuna kuti iye ndimgwire chine chache. Chimene wafuna iye namuza kuti there is opportunity. And I'm seeing No. Pechi. Zisako sili muli September. Pesa dinusa ujeni ya agent. Umalowa mosemo kumana umaona kuti no. Mbali yange ine ndi utumiki ndi uwu. Nde ineyo nali nkhala pakati ya viewing unandipasa. Ya viewing yoti ukumane nayo. Ayi mwana amene jandufuna apange sukulu. Azipanga zanu mwakula. Kuda azimaya zanu mumaopa jani. Iya, azimaya zanu mumaopa jani. Chimene ndikuona ndichona kuti inuyo muzipita kwa makolo anzanu. Political motivated iyi. Inuyo amene akutumani izizi. Ndikuza kuti inu simukwanisa. Ndrama simukufuna. Ali mwanayo tamvani eti. Dola mutenga simu. Ndinampasa zinthu zingapo. Si ndrama ndi sini imeneyo imene nampasa uja. Andinamuza kuti ndikufuna munthu ngati secretary. Not kuti ndimafuna china chachi kwa iyeyo. Ndiye mwana oti alipo mwana akhale secretary. No. Nzeru. Ndinapatenga koma iyeyo. Iwe kase uthenga manja mwangu. Chocolate sangakwanise zimene zako. Nampasa chocolate. Mbona sweet. Chitenge kuti chocolate imene umaumilira. Ah, inu. Umakanika ulodza kampeni zomwe zikubwera. No, nemuzembe chine kono. Wewe utera manja mwangu sha. Ah, isingateke. Kwa mwana amene ujayi. Kuda ine. Ngati mukufuna munduze palazima ya size yako. Ndi bechi. Palazima ya size yako. Ine bechi ndineyo. Ndija kamera yako. Ine ndija kamera yako. Ah, kupuza kuumira 1000. Ineyo ndija. 1000. Ah. Ine ndija. Akubandulaso komwe ukupitako. Osateka. Waboy. Uone ngoma mazenjoeo. Ukabana kabana mabwera mjonjo. Kabana ndio. Koka wewe. Yeah. Yes madam. Hi. Edo, uli bada wanga nako mwana. Hi. Hi. Yes, so madam. Hi. Napo kumaliza nkulu. Simaenda ndanayo ujonjo ya. Ah, golinga. Kuba kumaliza neba waina. Akoni kokhazikika. Ah, kukhala nakhala nditu. Edo, eh? Ah. Zokhalira nazo. Masuka madam. Ziko. Chokhalira basa inacho nditu. Gozo. I'm his wife. Oh, okay. Yeah, that's my wife, yeah. Okay, so just wanted to talk to you regarding the conversation. Like I mentioned, my business. Yes. What my business concept is about. We are in the chicken feed industry. Okay. And we also venture into different agricultural crops as well. Okay, just watch this one. Edo. Yeah. Water. Water, man. Ah, okay. Yeah. Water. So this business was actually started by my father in the name of Greenland Feeds. Greenland, yes. Welcome. Yeah. Greenland Feeds. This was back in the 1996 to about 2008, 9. Okay. Then we changed the business names and we ventured into different things. Yeah. Same thing, but same business within the same field. For example, there's so many farmers in Malawi, smallholder farmers. They all need to make feed, but every farmer has maize, soya, but he doesn't have the other supplements. Yes, ingredients. The ingredients to make it. So before we used to make complete feed, now we make the ingredients to supply, because every farmer has maize or soya, but what they lack is the supplementation. Yeah, sorry to interrupt you. Let me just answer this message. Okay. Kwa mtu unakumana naye bwana. Unakumana naye bwana. Bwana. Mangu kumana naye kuti ali kunoko. Nakhala kwa amene yangakuita nene kupatsani business. Hello. Yeah. Mati bwanji. Sikuoneka ku gym. Wani wachora shoulder. Maki bwanji. Pepa. Nakuza uzipanga samapangiza changu uzipanga za pole pangono. Masumamva. Manena kawiri kuthamanga sikufika masumamva. Where are you going? Bas. Tionana swasi. Yeah, bo. Mao. All right. Who is that? Ed waku gym. Oh. Kutamanga sikufika. Yeah, kutamanga sikufika. Yeah. Kutamanga sikufika. Yeah, sikufika. Ukoza kukala uoneka kati kutamanga kwambiri koma pomalizisa sunapange ponga try. Mafuna kupanga kuganiza kupanga maplani simungothamanga wambaye. Yeah, true. All right. Edo. I think we was short because I wanted to buy.